Oke, terima kasih kelas karena terus memberi semangat. Baiklah, kita bersambung lagi di dalam video kita yang kedua. Baiklah, cikgu ingin menerangkan lagi sekali lagi apa itu buku catatan pertama. Buku catatan pertama ini mula-mula terbagi kepada 3, yaitu jurnal, kemudian buku tunai dan buku tunai runcit. Manakala jurnal pula dia terbagi kepada 2, yaitu jurnal am dan juga jurnal khas, ya. Jadi cikgu sudah letakkan sekeping gambar di sini, sekeping gambar yaitu cikgu ambil dari buku teks kamu juga. Oke, ini gambar ini ialah jenis-jenis jurnal khas, ya. Jenis-jenis jurnal khas. Yang pertama jurnal belian, jurnal jualan, jurnal pulangan belian, dan pulangan jualan. Oke, manakala pembayaran tunai dan penerimaan tunai itu sebenarnya sama dengan buku tunai, ya. Dia sama saja dengan buku tunai, ya. Kita boleh explore kemudian. Oke, so kita sambung di dalam urus niaga yang telah kita berhenti pada video sebelumnya. Oke, mari kita lihat. Oke, sekarang kita berada di urus niaga ini, ya. Urus niaga ini yaitu Ronaldo membayar lesen perniagaan untuk tempo setahun berjumlah Rm360 tunai. Oke, jadi kita kembali lagi kepada ini. 360 tunai itu dimana harus kita rekodkan, ya. Jadi kamu ada beberapa pilihannya. Pertama, adakah dia harus ke jurnal am, ya, jurnal am ataupun ke jurnal khas. Dalam jurnal khas pula ada 1, 2, 3, 4. Oke, ada 4. Seperti yang cikgu katakan tadi, pembayaran tunai dan penerimaan tunai itu sama juga dengan buku tunai ataupun buku tunai runcit, ya. Mari kita lihat kembali urus niaga itu. Apakah 360 itu? Oke, 360 itu ialah membayar lesen perniagaan untuk setahun secara tunai, ya. Oleh itu, sesuatu yang melibatkan tunai atau bank, dia akan melibatkan buku tunai, ya. So, 360 ini kita akan rekodkan ke buku tunai, ya. Mari kita lihat buku tunai. Oke, ini buku tunai. Buku tunai ada 2 bahagian, ya kelas. Cikgu ulang lagi sekali. Ada 2 bahagian. Pertama, cikgu sudah warnakan di sini warna hijau ini. Oke, ataupun warna kuning ini. Warna hijau ini, ya. Warna hijau ini bahagian sini, ya, kita panggil bahagian debit, ya. Warna kuning ini pula sekitar ini ke sini kita panggil bahagian kredit, ya. Apakah fungsi bahagian debit untuk buku tunai? Bahagian debit ini akan merekodkan urus niaga yang berkaitan dengan uang tunai, bank, dan juga tunai, ya. Sama ada masuk ataupun keluar, mengurangkan ataupun menambahkan tunai kamu, ya. Dan ini bahagian kredit buku tunai pula ialah untuk menulis uang tunai yang keluar ataupun berkurang, ya, berkurang di sini. So, urus niaga tadi ialah 360.
dia ialah satu perbelanjaan. Perbelanjaan bermaksud uang kamu akan keluar. Oleh itu dia di warna kuning ini ya. So, juga akan sambung di sini. Belanja itu ialah belanja lesen perniagaan, dan juga akan tulis di ruangan uang tunai di sini 360. So, selesai ya untuk urus niaga ini. Kita akan ke urus niaga yang seterusnya. Cikgu, lesen perniagaan ini untuk tempo setahun ya. Sekarang ini hanya bulan 1, jadi mungkin itu suatu hari nanti cikgu akan ajar kamu apakah kesan lesen ini dengan tempo perekonomian yang kamu sedang buat, itu sebulan. Kita panggil pelarasan. Itu suatu hari nantilah ya. Itu berada di dalam beberapa ini pelarasan ya. Kita panggil pelarasan pada tarik imbangan ya. Sebab itulah cikgu berharap sangat kita semangat belajar di awal-awal permulaan ini ya. Masih kita berada di bab yang keempat. Bab keempat ialah buku catatan pertama BCP ya. Kita ada banyak lagi modul di sini, 4, 5, 6, 7, 8, dan 9 ya. Oke, kita semangat, kita teruskan ke urus niaga yang seterusnya ya. Urus niaga yang seterusnya ialah Ronaldo memulangkan sejumlah barang pakaian kepada kilang pakaian penampang karena tersalah warna pakaian berjumlah RM400 ya. Pulangan pakaian ya. Sebelumnya apa yang berlaku sebelumnya ya, kilang penampang ini ya, ini dia membeli jurnal belian. Oke. Oleh itu mari kita lihat apa yang sesuai di sini. Di antara semua ini berapa pilihan tadi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pilihan ini mana yang sesuai ya? Yang paling sesuai ialah dia akan menjadi jurnal pulangan belian ya. Kita akan rekodkan urus niaga ini ke jurnal pulangan belian ya. Jurnal pulang belian. Oke. So, kita cari di buku catatan pertama BCP jurnal pulangan belian ya, ini dia. Oke, ditulis tahun dahulu 2021, kemudian tarik, bila tarik ini tarik masih 2 hari bulannya, 2 hari bulan Agustus 2. Oke, berapa? 400 ya. Kilang pakaian penampang ya. Begitu saja. Cikgu, dokumen nih apa mau tulis? Oke, dokumen nih. Kalau kamu masih ingat di modul 3 kita ada dokumen seperti ini ya. Pulangan belian ini dokumennya ialah seperti ini. Mana ya? Nota kredit. Kita akan menggunakan nota kredit ya. Aneh. Oke. Nota kredit. Dokumen yang dikeluarkan oleh ini makluman kredit, salah, bukan. Nota kredit. Ini. Nota kredit dihantar untuk memberitahu pembeli bahwa baki hutangnya telah dikurangkan. Oke, digunakan semasa pembeli memulangkan barangan karena salah jenama, rusak, tidak sama model, ataupun bekas kosong. Kemungkinan barangan yang kamu beli itu rupanya tiada isi di dalamnya.
penjual bukan menipu, tapi kadangkala di dalam production, dalam kilang sesuatu berlaku ya. So kita tak perlu risau sangat, kita memberitahu kepada tempat kita membeli itu dan kita akan berurusan ya nota kredit nih. So apa nomor yang harus ditulis? Inilah nomor tadi tuh ya, mana sebetulnya. Oke, nomor ini ya. Nomor dokumen itu kamu akan gunakan nomor ini ya. Oke, tapi untuk kita punya urus niaga jangan pikirkan sangat apa nomor dokumen. Yang penting jika mau kamu tahu mengisi jurnal pulangan belian ini ya. Oke, kelas kita ke urus niaga yang seterusnya ya. Urus niaga yang seterusnya. Oke, urus niaga yang seterusnya ialah ini ya. Ronaldo mengupah seorang pembantu kedai yang bertugas akan diberi gaji 1.200 sebulan ya. So, cikgu tidak tulis di sini sama ada tunai ataupun menggunakan uang bank bayaran dia ini. Sebab dia baru mulai bekerja, baru berapa hari bulan? 2 hari bulan ya, baru 2 hari bulan. Oke, jadi belum lagi dibayar gaji lah ya. Baru kita mengupah, tetapi pembantu ini memang sudah bekerja lah. Jadi belum direkod ya. Belum direkod, suatu hari nanti mungkin di urus niaga yang akan datang, jika terutama pada hujung bulan lah, sekitar 25 hari bulan ke atas lah, sebelum 30 hari bulan ataupun 31 kita harus bayar 1.200 ya. So kita tidak perlu buat apa-apa lah untuk ini 1.200 ini ya, belum direkod. Oke. Maksudnya belum ada implikasi keuangan lah ya. Ya, belum ada implikasi ke atas uang tunai ataupun uang bank kita ya, belum bayar maksud juga di sana. Jadi abaikan dahulu itu. Oke. Urus niaga seterusnya ya, urus niaga seterusnya. Ronaldo memutuskan untuk menyediakan sistem panjar tunai runcit dan menyediakan sekeping cek 300 bagi pembantu kedai gunakan untuk perbelanjaan kecil di butik pakaiannya ya. So ini harus kita tulis kemana ya. Ini akan melibatkan 2 buku, yaitu buku tunai dan juga buku tunai runcit ya. Oke, jadi macam mana cara dia nih? Oke, kita lihat dahulu sini buku tunai. Oke, buku tunai kita ialah kita keluarkan cek. Cek berarti sinilah bank ya, 300. Oke, di ruangan butir kita tulislah buku tunai runcit ya, 300 ringgit. Selesai ya di sini. Kemudian kita akan pindahkan jumlah ini ya, jumlah ini ke sini ya, ke sini ruangan penerimaan. Oke, ruangan penerimaan buku tunai runcit ya. Jumlah ini kita akan pindahkan. Oke, seperti ini ya. Tahun 2021 Agustus 2. Oke, bank 300. Oke, so di ruangan folio ini, ruangan folio, oke, kita akan gunakan ya. Oke, kita akan tuliskan ini ya kelas. Ruangan folio ini kita akan tulis apakah muka surat. Nah nih, juga akan tunjuk kamu ruangan folio ini. Kita akan tulis apakah muka surat buku tunai tadi muka surat 1, artinya BT1 ya.
juga akan tulis di sini BT1 ya. Oke, kemudian di ruangan folio, ruangan folio buku tunai ini pula nih juga akan tulis muka surat berapa. Buku tunai runcit ini. Buku tunai runcit ini muka surat 1 ya. Jadi juga akan tulis di sini BTR 1 ya. Buku tunai runcit halaman 1 ya. Oke. Jadi sebenarnya itulah kegunaan folio-folio ini ya kelas. Folio-folio ini kegunaannya untuk memindahkan nilai-nilai ini nanti ke ledger ya. Dan mungkin boleh juga digunakan di awal-awal buku catatan pertama ini untuk beberapa urus niaga yang agak spesial lah ya. Oke, jangan pikir sangat ya, kita teruskan dahulu. Oke, bukan apa, sebab di dalam buku teks kita ada belajar juga tentang ini. Kamu boleh lihat di muka surat ini ya. Oke kelas, muka surat 137 ya. Muka surat 137. Oke. Buku teks ya, 137 buku teks kamu boleh lihat di sini satu contoh lah seperti yang Cikgu tunjuk tadi tuh. Oke. Ya, sebentar ya, aneh. 200 ini sama dengan ini ya. 200 ini. BTR 1 rujukan Cikgu di sini dengan BT1 ya. Jadi ini pada awal Jun 1 hari bulan mengikut polisi syarikat ini mereka akan gunakan 200 ringgit dipindahkan sebagai uang tunai runcit lah. Seperti mana yang kita tahu, Cikgu ulang sedikit ya. Buku tunai runcit ini digunakan untuk pembelian yang kecil-kecil ya, yang kerap berlaku supaya tidak membuat buku tunai Anda terlalu comot dengan nilai-nilai yang kecil-kecil ya. Lagipun seperti ini ya. Muka surat 127 kegunaan buku tunai runcit, Cikgu ulang lagi lah ya. Tujuan penggunaan buku tunai runcit mengurangkan catatan belanja yang kerap berlaku bagi amount yang kecil dalam buku tunai ya. Kita tidak mau kelihatan buku tunai kamu, katalah di sini buku tunai kamu nih, kamu mungkin akan tulis di sini pembelian seperti 2 ringgit, 3 ringgit, 4 ringgit, 5 ringgit, 1 ringgit, 1 ringgit, 1 ringgit. Comot ya, buku tunai kamu penuh ya. Jadi pembelian-pembelian kecil-kecil ini kita akan menggunakan buku tunai runcit. Seterusnya mengelak pembayaran menggunakan cek untuk perbelanjaan yang amountnya kecil ya. Seorang juru uang khas. So dalam urus niaga kita tiada kerani, tetapi kita ada pembantu kedai ya. Ada pembantu kedai. Oleh itu pembantu kedai ini kita beri dia tanggung jawab lah berapa ringgit, 300 ringgit ya. 300 ringgit ini ada dengan di laci kedai lah, ataupun mungkin pembantu kedai boleh bawa juga ya. Tapi sebaiknya dia boleh letak di dalam laci kedai lah ya, mungkin di satu envelope yang khas ya, ataupun di satu tabung yang khas. Itu terpulang sama kamu lah ya. Yang penting kita sudah beritahu kepada pembantu kedai. Pembelian untuk barangan-barangan seperti biasanya seperti inilah. Pos ya, pos, tambang, alat tulis ya. Takkan pembantu kedai kamu ingin membeli gam kah, ingin membeli pen, pensel, dia perlu menelepon kamu untuk memohon kebenaran. Semua itu dia boleh gunakan RM 300 itu. Oke kelas, kita ke urus niaga yang seterusnya ya. Urus niaga yang seterusnya. Pembantu kedai sudah membeli. Ini semualah pembelian kecil. Pembantu kedai membeli pewangi 20 ringgit. Sekeping resit, bil tunai dan invoice 15 ringgit. Dan pembantu kedai juga membeli alat sanitizer ya.
Oke, norma baru kita ini di depan kedai harus ada sanitize lah untuk pelanggan kita. Oke, so semua ini kita akan tulis di buku tunai runcit lah ya. Oke, mari kita tulis di buku tunai runcit. Pertama pewangi ya, pewangi itu oke, kita boleh tulis di sini pewangi, pewangi. Oke, pewangi berapa tadi tuh? 20 ringgit kan? 20 ringgit kita harus tulis di bagian kuning ini ataupun pembayaran. Oke, kemudian ruang analisis bayaran ini kita boleh tulislah mungkin belanja pejabat. Oke, walaupun kita adalah butik pakaian bukan pejabat. Ini analisis nih. Oke, kalau kita lihat di muka surat 127, oke, di buku teks ini ada pelbagai lah di sini, pos, tambang, oke, alat tulis dan belanja am ya. Mungkin setiap perniagaan akan berbeza lah ya. So untuk cikgu tulis dahulu belanja pejabat di sana. Kemudian yang penting kamu pandai menulis ini ruangan lah ya. Apa kegunaan pembayaran dan analisis bayaran ya. Oke, kemudian seterusnya apalagi itu skipping, receipt, bill tunai dan invoice ya. So ini receipt, invoice, bill tunai ya, berharga 15 ringgit. 15 ringgit di bagian kuning keluar dan kita tulis di sini 15 lah ya. 15. Oke, jadi ini alat tulis lagi ya. Oke, seterusnya yang ketiga sanitizer ya. Sanitizer nih. Oke, sanitizer. Oke, sanitizer berapa ringgit? 10 ringgit. 10 ringgit. Oke, juga akan tulis di belanja pejabat lah ya, 10 ringgit nih. Oke, kelas. So begitulah untuk urus niaga pembantu kedai ini ya. Membeli menggunakan uang 300 tadi ya. Oke, seterusnya urus niaga seterusnya ialah Ronaldo bermimpi mendapat untung. Ingat ya, ini sengaja cikgu tulis ini sebab ialah untuk uji lah kamu ya, sama ada kamu perlu rekod ataupun tidak di BCP kita. Kenapa kita tidak rekod mimpi? Sebab sebab apa ya? Sebab modul 3 mengatakan kita harus ada apa? Dokumen perniagaan sebagai sumber maklumat ya. Jadi mimpi kamu itu tidak boleh lagi lah ya dijadikan sumber maklumat untuk merekod urus niaga ke buku catatan pertama ya. Tidak boleh ya. So ini cikgu tulis bukan belum. Tiada urus niaga ya, berlaku hanya mimpi. Oke. Kemudian seterusnya jualan tunai 100. Jualan tunai 100 kita boleh tulislah melibatkan uang tunai kan. Uang tunai semestinya buku tunai ya. Jadi berarti kamu menjual dan dapat 100 uang tunai. 100 tunai, buku tunai, sini 100 ya. Dan tulislah di ruangan butir itu ialah jualan ya, menjual. Oke, kelas. Seterusnya jualan tunai 100. Berarti ada pelanggan yang masuk ke kedai kamu dan beli pakaian berjumlah 100 ringgit. Dan kamu juga menjual secara online dan dibayar oleh pelanggan secara online transfer. Oke, online transfer berarti masuk ke dalam account bank kamu ya, 500 sini. Oke. 500. Oke. Juga harap kamu paham ya yang ini. Cikgu tulis ini 100 dan 500. Cikgu, jika saya mau dia berbeza kolom begini, bolehkah cikgu? Oke. Boleh, tidak masalah ya.
Cigo sengaja gabungkan tadi itu supaya dia jimat ruang lah. Mungkin banyak lagi kamu harus tulis di sini. Begini pun tidak masalah ya. Oke, ini tadi buku tunai. Kita mesti habiskan nih. Sebab Cigo akan tambah sedikit lagi beberapa perkara yang contohnya pelanggan jualan. Ya, ada beberapa perkara lah. Cigo mau tambah lagi urus niaga kita nanti supaya dia nampak logik lah ya. Dan kita akan pindahkan dari buku catatan pertama ini ya, buku catatan pertama kita akan pindahkan ke ledger ya. Ledger suatu hari nanti. Sini, ledger kita ada 3 jenis ledger ya. Ledger am, ledger khas ya. Jadi buku catatan pertama tadi ada banyak jenis kan, ada banyak tadi. Oke, tapi ledger pula tinggal 3. Oke, seterusnya nih. Mari kita tengok ini. Pembantu kedai menggunakan perkhidmatan JNT untuk pos jualan secara online. Rp30 telah dibelanjakan. Oke, secara tunai ya. Jadi kamu ada 2 pilihan di sini, sama ada menggunakan buku tunai ataupun buku tunai runcit ya. So untuk Cigo akan gunakan buku tunai runcit lah. Cigo akan tulis di sini pos dan sini JNT ya. JNT keluar Rp30 dan di bagian pos Rp30 ya. Oke. Cigo, bolehkah saya tulis di sini buku tunai? Oke, sini JNT, oke, Rp30 di sini. Sebenarnya dia tidak juga masalah, ya. Cuma sekarang kelebihan kamu ialah bukan kamu yang mengeluarkan Rp30 tuh, kan kamu sudah beri kepada pekerja 300, ya. Kalau kamu masih ingat, oke, kamu beri kepada pekerja kamu. Oke, nih Rp300 untuk digunakan untuk beberapa perkara. Oke, kenapa? Ini untuk memudahkan kamu ya. Sekarang ini pekerja kamu sendiri pos barang ke JNT dan dia menggunakan Rp300 tuh ya. So, dia sudah menggunakan Rp300, dia record di sinilah buku tunai runcit. Oke, kalau kamu yang pos di sini bolehlah kamu tulis Rp300 tadi di sini ya. Oke, Rp30 yang JNT. Oke. Tapi sebaik-baiknya semua pos harus dibuat oleh pekerja kamu lah. Kan kamu gajikan dia 1.200 sebulan. Ini antara kerja-kerja dia lah ya. Oke. Mari kita sini tulis buku tunai runcit. Oke, urus niaga kita yang terakhir, tapi bukan terakhir ya. Nanti juga akan sambung lagi di sini. Oke, kita selesaikan dulu nih. Ronaldo menggunakan RM50 untuk mengisi minyak kereta pribadi ya. Jadi, Ciku ini persoalan kamu sekarang ialah antara buku tunai runcit ataupun buku tunai ya. So, sebaik-baiknya untuk yang ini kita tengok sini ya, Ciku cerita ya. Kalau kamu perhatikan di sini kelas, kita ada uang tunai. Berapa uang tunai kamu? Ini uang tunai kamu ya. Uang tunai kamu ialah 5.000 ya. Rp5.000 itu bukan dengan pekerja, itu dengan kamu ya. Kemudian yang ada dengan pekerja kamu ialah Rp300 ya. Nih Rp300 ya. So, mengisi minyak pribadi tadi itu, kamu menggunakan uang kedai, dia bukan salah. Kamu tidak salah menggunakan uang Rp5.000 ini, untuk mengisi minyak kereta pribadi. Tetapi harus direkod ya, sebab itu sudah kita rekod sebagai modal di awal permulaan itu. Kamu sudah tulis nyatakan dia sebagai modal. So, sebarang penggunaan duit ini sekarang harus direkod di buku tunai kamu ya. So, juga akan tulis berapa tadi? Rp50 kan? Oke, Rp50 di sini. Namun ruangan butir ini kita akan tulis ambilan ya. Kamu mengambil uang yang kamu
sudah sediakan sebagai modal untuk kegunaan pribadi. Oleh itu butirnya dipanggil ambilan ya. Oke. So ini buku tunai ya, bukan buku tunai runjit. Baiklah kelas, Cigo rasa itu sahaja. Jadi mari kita lihat kembali apa tugas kamu di tingkatan 4. Kamu ada 4 modul ya, 9 modul. Oke, modul 1. Oke. Modul 1 ini sejarah dan macam-macam. Antara yang Cigo perlu tegaskan dengan kamu di sini ialah tentang kitaran perekaunan. Kita masih berada di bagian ini ya. Oke, buku catatan pertama. Oke. Dan sepatutnya selepas urus niaga itu selesai, kita akan pindahkan semua ke ledger ya. Ledger itu ialah di modul 5. Oke. Ini ya, modul 5 ini. Oke. Ledger ya. Oke, jadi kita masih lagi dalam urus niaga di dalam BCP, buku catatan pertama ya. Nanti kita juga akan sambung ini urus niaga. Oke kelas, untuk prinsip perekaunan ini semasa sesi PDPR inilah antara usaha yang coba buatlah untuk membantu kamu. Oke, juga harap dapat memudahkanlah video ini dan tugasan ini. Jangan risau, jangan segan untuk bertanya dengan Cigo ya. Itulah tugas Cigo. Cigo dibayar gaji setiap bulan untuk mendidik kamu ya. Tetapi kalau Cigo seorang sahaja yang bersemangat, rasanya bertepuk sebelah tangan tidak akan berbunyi ya. So kita kena dua bertepuk. Cigo sebelah tangan dan kamu sebelah tangan, kita bertepuk bersama dan ada bunyi dia ialah tahun depan A+. Kita mesti dapat A+ untuk prinsip accounting. Cigo akan bantu. Oke, sehingga kita bertemu lagi pada tugasan yang berikutnya. Sekian dan terima kasih.